Kedamtang aningkan sitame Education EM Richard Tokbi halabangso aningkan tame langthepik, halabangso ta lason athak adim ko netum aphan kerap pining an phongni lo. Pining ta netum kedang abang sungpiklo, langthe pen tovar kadokave tame hengnopik. Bonsitame ning keme pen itum asar Richard Tokbi EM alangli nangcherap, kadokave lapen Town Committee Chairman lapen BC Chairman alanglitum birta kadokave nipili pi pen amatsi nelitum aphan Upper Dadhora lapen pu Rong Ar-e an rong thom aphan akajinso pen ajok alangtum ning keme pen ajok akerap pon itum ke choro parpiklo. Lapuson athak kedamtang tame netum ansose si alangtum along cherapdunji, lason athak netum aphan akanghon lapen akajinso thepik apotsi netum Education EM Richard Tokbi aphan tame netum choropiklo. Netum ke kedang abang sungpik sitame pini angbong pen an tame alangtum methang akhi adat chepadam pen nelitum aphan ko-an one akanghon ra rong thom arat aphan akanghon parpik epapon netum ansi choro parpiklo. Lapuson athaksi kedamtang aningkan ta lapuson athak nelitum along lang kethe pen ajok halabangso aningkan ta ladak athak lo langpon dak. Sitame alangli halaso ta EM Richard Tokbi lapen Town Committee Chairman lapen Sarko Rongphar, Dixon kali BDC Chairman alanglitum pen ajok halaso aningkan ta mini raplo. Pining an alangtum phongni an ke netum Upper Dadhora havar aphan nangkerap he patame alanglitum aphan tame labang kethom aphan tame neli chorolo. Lapuson athak abangke netum ke kaiketa alangtum alongsi dodun thipji lapen arjadun thipji pusi netum ke la rong thom arat tame kamatha pon dolo. Chorolo, pini ladak Upper Dadhora athak kedo mane Longki Teron lapen Langtuk Rongphar lapen Rong Ar-e la rong thom arat atum kesung kepho laso apot pini alang EM Richard Tokbi pen ajok netum aphan tovar tame la-an akeheno pen setame, alangtum ne bonai pilo si ko lang kethe pen akesung ta an ne tame netum aphan abatai batai lo tame alangli ta Richard Tokbi netum aphan ne kerap parpi apot neli ahin pen tame choro parpiklo, neli ahin mane neli tame rong asar lo, lasi nangtum aphan choropiklo, neli tame lason athak akanghon nang doverji pusi neli nangtum aphan chorolo, kardom. Oh, neli labangso achatai along pen, neli ning alam mate neli akar-i alam kachethanji aphansi ning hanglo. Kopi alam ma pulotangte inut abangphu, keme asai lakledet pen ingtangkring pen karjap thip abangphu aphan kachoroji si ning hanglo. Komat ma pulotangte dak 26 nong Duar Bagori constituency local MAC anparta me Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Sir Richard Tokbi. Alangliphan amen jongsi parno lo pulotangte madu tame kachini abang ave. Alangli inut lapuson keme asai kaiketa me karjap thip, ingtangkring pen karjap thip abangphu lo. Lasi lapuson abangphu mate lapuson anokbe itum Duar Bagori angkang along keparlo along lake ilitum Duar Bagori arat isi kopai lo pu le ilitum chihok lonang. Lason thaksi neli pini Dadhora PS keparlo, o Dadhora athak kedo, Longki Teron arong lapen Langtuk Rongphar lapen Ronsing Tokbi arong, rong thom arat netum alangliphan kechoroji aphan ning hanglo. Pi apot ma pulotangte alangli lapuson abatai batai akesung sitame lakledet pen netum aphan kerap asai kaiketa me nangpaliver pen apot ning aronglo. Pining nithos tame kedamtang Paipai chiklo tarik 4 arni arve kejang parpik pen ajok nelitum kacheleng atovar hingno laplo seta, choro nangji itum Duar Bagori VDC chairman aphan sitame alangli lapuson arong arong konatsi kesung keboi kedo ma lapuson a-report alangli nangke-en pen nelitum labangso report pi pen alangli EM sir pen kethansi pini nelitum aphan kerap asai nangpalelo, JCB lapen tractor nangtoisi nelitum atovar nangbonai pi apot nelitum rong thom arat alangliphan suri suri akachoro akardom pajirilo. Kardom.